Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashafi anbiya'il mursalin wa ala alihi washabihi ajmain wa la hawla wa ta'ala fil azil. Allahumma sa'ala imajina wa hadajau ijasali salam. Rabbi salli sadari wa yaslimi abli wal mumutata milisali yaqulu qalmi akbabak. Tuan-tuan dan para penonton sekalian, segala puji bagi Allah SWT yang telah bercerahkan hamba-Nya salawat dan salam ke atas keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam hari dari segalinya, untuk Allah melihatkan tanda-tanda kebesarannya dan bahawasanya Dia itu dah maha mendengar dan maha melihat. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kita selalu kepada makmuran Allah SWT dalam duniakan nikmat kepada rahmatkan atau kerasaan yang melihatkan tanda-tanda yang orang minafikan dalam dinamik, iaitu kooperasi dan amanah yang dijadikan. Amanah yang dari Yang Maha Esa, lalu yang kebetulan Maha Amanah yang selalu untuk menafikan pada waktu dijalankan demi dunia di akhirat kelak. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sabana pada penonton sekalian ni akan bersiaran TV Muhammad 99 berceramah malam Jumaat Saidi Nur Aliyam, penghulu segala ilahi atau berceramah yang akan dipersiarkan secara langsungnya bersama saya Ustaz Muhammad Fadilah sebagai penyampai TV berdakwah Islam. IG saya muhammadfadilah.live dan TikTok saya muhammadfadilah.live. Alhamdulillah Rabbil Alamin, dan rancangan secara langsung tazkirah Jumaat Live 99 berceramah Jumaatnya di malam Jumaat kebetulan, dan sediakan selalu yang berceramah atau berkonti ke kuliah berilmu. Mari kita bersama-sama menghayati kita. Mari kita bukan tengok TV sama-sama atau menonton berceramah berilmu kita. Boleh tidak dimengesahkan di juru yang akan terdapat yang akan dihubungkan atau sediakan untuk selalu kepada ya Tuhan yang selain ini. Baik, akan bersiaran langsung ke TV Muhammad saluran Astro 990, saluran Enjoy 100, saluran My TV 100 dan saluran Unify 100. Telah dibukakan TV sejarah atau di berceramah berilmu kita. Rancangan ceramah Konti Live ini akan bersiarkan secara langsung ke YouTube channel TV Muhammad, atau bersiaran langsung ke Instagram TV Muhammad, akan bersiaran langsung ke TikTok TV Muhammad.hd. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kita kata-kata fahamkan kepada makmuran Allah SWT dengan dunia remu dalam keakhirat nanti. Sebenarnya di berceramah Konti Live ni lokasi adalah di Masjid Darul Afsa di Kampung Terbaru di Sirah Sarawak. Anda diadakan di selalu bandar-bandar di sini atau di selalu ke sana. Baik, tajuk pada malam ni sampaikan bertajuk Bulan Safar 4 Amal Berhadiah Syurga. Baik, sidang penonton rahmat Allah SWT ni, mari kita bersama-sama menghayati, difahamkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba di Madinah pada tinggal 12 Rabiul Awal, disambut dengan penuh sukacita oleh penduduk Madinah. Salah satu hadis yang beliau sabdakan di awal-awal berada di Madinah adalah 4 amal berhadiah syurga. Beliau mengajarkan kepada para sahabat di Madinah, sebarkan salam kedamaian, berilah makanan, sambunglah silaturahim, sembahyanglah di malam hari,
ketika orang lain sedang tidur, nescaya kalian masuk syurga dengan penuh keselamatan. Hadis riwayat Ibnu Majah hadis riwayat Ibnu Majah Ahmad dan sahih. Baik, sedang penonton rahmati Allah SWT hari ini, mari kita ceritakan fahamkan kepada Allah SWT. Silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe YouTube ini sebagai berceramah berilmu kita. Ya, berceramah penonton buka TV sama-sama pada peraturan berceramah konti live-nya. Baik, sahabatkan di kuliah ilmu kita dalam sahabatkan belajar yang akan tersebut. Baik, mari kita difahaman kepada mabudan. Baik. Satu, sebarkan kedamaian. Besan pertama Rasulullah SAW adalah abisyud. Salam sebenarkan kedamaian. Rasulullah SAW mengajukan umatnya ketika bertemu dengan sesama Muslim untuk mengucapkan salam. Beliau juga memerintahkan umatnya untuk menyebarkan kedamaian. Sejak dakwah Islam pertama setelah Rasulullah SAW menerima wahyu hingga wafatnya, beliau tak ada orang pun yang dipaksa masuk Islam. Islam disebarkan dengan penuh kedamaian. Bahkan saat Rasulullah SAW disakiti ketika mendakwahkan Islam, beliau tidak serta-merta membalas dengan kekerasan, baik di Makkah maupun di Madinah. Orang-orang masuk dalam dengan damai. Setelah masa Rasulullah SAW pun tak ada yang dipaksa untuk masuk Islam. Termasuk dakwah Islam di Malaysia. Jadi demikian menjadi mayoritas Muslim. Islam disebarkan dengan damai, tak ada yang dipaksa, kerana Allah telah menegaskan dalam firman-Nya, tidak ada paksaan untuk memasuki agama Islam. Surah Al-Baqarah ayat 256. Baik, para brother sekalian, sebelum kita kecuali Allah SWT kan, pertama kali di Sarawak, orang pun dipaksakan umat Islam. Dengarkan disabdakan di awal Muharram. Di awal Safar. Jadikan mana wahyu yang pertama kali dalam keamanan Allah SWT. Dalam suatu hari, Madinah ditinggal 12 Rabiul Awal, bernamakan untuk ketika seorang nescaya kalimat berikan disambungkanlah silaturahim. Penuh bulan keimanan, satu hadis kepada di dalam Al-Quran tersebut, pada bulan Safar 4 amal berhadiah dari syurga. Selalu yang nescayakan memberikan amyus salam yang di umatnya. Salam mengucapkan kedamaian. Rasulullah SAW pesan pertama kali kedamaian Nabi SAW boleh ceritakan beritakan berita di wafat pembalasan, hari pembalasan dalam Madinah. Bangunan yang diesakan dimaksakan masuk Islam. Damaikanlah masuk agama. Damaikan menjadi mayoritas Muslim kita, kerana yang dimalaysiakan orang-orang Muslim. Seorang Nabi SAW berdakwakan, disebarkan, disakiti. Balasan Nabi ini kepada manfaatkan Allah SWT dalam menerimakan dalam orang-orang yang berdahulu. Yang afsukan disebarkan untuk berdamaikan, memerintahkan. Beliau bersalamkan Nabi SAW dalam adaran pertama yang masuk syurga. Dari manakah orang-orang yang masuk Islam?
Madinahkan kepada bulan Syawal. Kedamaian telah dihadirkan keselamatan yang penuh. Nabi SAW ni damaikan sebarkan Islam dalam Madinah 4 amal. Salah satu ini, kebenaran Nabi SAW mengejutkan ketika orang pada lain dalam diajukan kepada Rasulullah SAW dari umatnya dalam manusia menebarkan damaian ketikanya dalam menafikan memasuki dalam syurga kediaman kepada Muslim bersebarkan kepada Allah SWT yang masuk Islam orang di masa bulan Safar untuk damaikan dakwakan kemudian. Di Malaysia ini kerana Allah SWT disebarkan di adapun dibaksa untuk masyarakat dalam maupun dalam kecewa bulan Safar dalam menyampaikan termasuk dakwah dalam disebarkan mayoritas dan masuk Malaysia dalam terbaksa kepada orang-orang lain. Baik, pada penonton sekaliannya, silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe YouTube ni. Perkembangan terkini ada dari video-video dan benar akan disampaikan. Baik, mari kita bacaan yang seterusnya. Belajar dan pada penonton. Sejak awal dakwanya Islam adalah agama menebar kedamaian. Rasulullah SAW mencontohkan bagaimana berbuat baik kepada setiap orang meskipun orang itu tidak memeluk Islam. Sewaktu di Mekah umat Islam disakiti sedemikian rupa, diseksa bahkan ada yang dibunuh seperti Yasir dan Sumayyah. Rasulullah SAW memerintahkan umatnya untuk bersabar. Barulah di Madinah turun ayat-ayat jihad dan terjadi peperangan. Namun sebanyak peperangan yang terjadi di masa Rasulullah SAW dijelaskan syair Yusuf Qaradawi, namanya Yusuf Qaradawi, dalam fikir jihad sebagai peperangan definisif, berang dalam raga membela diri. Berang bandar kerana awalnya kaum muslimin ini mengambil harta mereka yang dirampas dan dijarah sewaktu ditinggal hijrah. Namun setelah kafilah dagang Abu Sufyan lulus, masukan fakir Quraisy di bawah memimpin Abu Jahal justru ingin mengujurkan Islam, maka kejadilah perang Uhud. Orang-orang kafir Quraisy ingin mengajukan Madinah, maka disampun kaum muslimin butin Uhud. Perang asal kafir Quraisy dan sekutunya hendak menyerang Madinah, maka dibuatlah Badri Qadad untuk menahan agar mereka tak bisa masuk Madinah. Demikian seterusnya, sedia barang di masa Rasulullah SAW selalu dilatar belakangi oleh adanya upaya menyerangan dari musuh Islam. Siapakah yang menjatuhkan bab atom Hiroshima? Bukan orang Islam. Siapakah yang membatai 20 juta suku Aborigin di Australia? Bukan orang Islam. Siapakah yang membatai lebih dari 100 juta suku Indian merah di benua utara Amerika? Bukan orang Islam. Siapakah yang menjadi lebih dari 150 juta manusia dari Afrika sebagai budak Aborigin? Di antara 77% dari mereka mati di perjalanan dan dikubur di lautan Atlantik. Bukan orang Islam. Baik, sedang penonton rahmat di Allah SWT.
namun disababkan Abah cerita kepada kata-kata kebetulan. Demikian kepada seawal Nabi SAW, seterusnya dalam setiap kepada orang lain, kepada seseksakan Sumayyah selalu. Nabi SAW bagaimana bernama Yusuf Qaradawi. Yusuf Qaradawi bernama dijadikan jelaskan syair kepada Nabi SAW, kepadanya dalam amanah yang berakat. Rangka di membela diri masa yang terkini. Sumayyah atau ayat jihad dijelaskan yang berat dalam Muslim. Sewaktu ditinggalkan hijrahkan, bulan dirampaskan Quraisy kepada dagan, dan justru berlaku ni di bandar Berak. Terjadilah maka Islam kepada sesuatu muslimin. Dalam lubus pasukan dihijrahkan setelah mereka muslimin dalam bandar kerana awalnya selalu kepada Nabi SAW dalam Madinah yang teruskan kepada mabudat Allah SWT dalam kafir. Dijahatkan kepada Quraisy, kepada orang-orang menghancurkan dalam Madinah. Madinah Quraisy ini dalam mereka selalu kepada Allah SWT, menyerahkan untuk dalam mereka dalam selalu kepada Allah SWT, dan dihampirkan kepada di masa dekini belakangi kepada seterusnya satu kepada Indian dalam Amerika Syarikat Utara dan Selatan. Dalam bandar-bandar yang berlaku ni, bandar Afrika Syarikat, bandar-bandar terlalu yang siapakah dalam amanah yang qazat yang menahan dan mereka Nabi SAW seperti mana ia berakan dijarahkan sesuatu kepada hormatan kepada maburat di dunia dan juga akhirat nanti. Baik, buka surah yang ketiga kali ini. Baik, pada penonton sekian ni silakan tekan butang like, tekan butang share ni pada penonton TV Muhammad live stream ini di saluran Astro 990, di saluran Anchor 100, di saluran My TV 100 dan saluran My View 100 dan juga saluran Unify 100 untuk berkurangkan TV ada disebabkan oleh sistem untuk menghargaan yang selalu teknikal yang akan dirujuk dalam tengok dalam berceramah konti live ini selalu mereka dalam amanah yang selalukan. Baik, kata-kata kebetulan, siapakah yang menjadikan lebih dari 150 juta manusia dari Afrika sebagai budak asbadar antara 77 mereka mati di perjalanan dan dikubur di lautan Adik, bukan orang Islam. Siapakah yang membunuh jutaan orang Malaysia selama 350 tahun penjajahan, bukan orang Islam? Siapakah yang membunuh ratusan ribu orang Palestin dan mengusir dari tanah melahirannya, bukan orang Islam. Baik, sedang penonton rahmati Allah SWT ini, yang kedua, pesan kedua yang disampaikan Rasulullah SAW adalah berikan makanan kepada orang yang membutuhkan. Inilah humanis Islam, inilah kepedulian Islam. Islam menghendaki manusia saling tolong menolong. Maka jika ada yang membutuhkan, hendaklah ditolong, dan amal Islam harus menjadi berlapor dalam menolong orang lain. Apalagi jika yang dibutuhkan adalah kebutuhan primer yang mendesak seperti makanan. Sejak di Makkah, spirit menolong orang lain sudah ditanamkan. Yang paling yang paling monumental adalah turunnya surah Al-Maut yang mereka bara metosta
agama yakni mereka yang suka menghadir anak yatim dan tidak mau memberi makan fakir miskin. Baik, para penonton sekalian, tahukah kamu orang yang mendustakan agama itulah orang yang menghadir anak yatim dan tidak menganjurkan memberi makan orang miskin. Surah Al-Maun ayat 1 hingga 3. Tiga ayat ini turun berkenaan dengan tokoh kafir Quraisy yang biasa menyembelih unta setiap bekas suatu ketika. Suatu ketika seorang anak yatim datang meminta sedikit daging dari unta yang telah disembelih itu, namun ia tidak diberi, justru dihadiri dan diusir. Baik, pada penonton sekalian, kata-kata kebetulan yang akan difahamkan ni saya fahamkan kepada untuk menghayati meneruskan dalam agama selalu dan meruat yang berminitkan. Baik, soalan yang terakhir ni bukan surah yang terakhir kita sampaikan mengucur bersyarat kini. Baik, Islam menyebut mereka itu mendusta agama, sebaliknya Islam mengajarkan memeluknya menjadi orang yang beka dengan lingkungannya dan suka menolong orang lain yang membutuhkan, terutama fakir, miskin dan anak yatim. Yang terakhir, yang tiga, menyambung silaturahim. Pesan ketiga yang diajarkan Rasulullah SAW dia adalah menyambung silaturahim bukan hanya kepada keluarga dekat, tetapi juga tetangga, sahabat dan teman mereka yang sudah terikat dengan silaturahim. Janganlah diputuskan, pakai silaturahim terbaik, kata Rasulullah SAW, adalah menyambung silaturahim kepada orang yang memutuskannya. Silaturahim ini luar biasa memaafkan. Manfaatnya, sabda Rasulullah SAW, barang siapa ingin dilapangkan rezekinya dan dibacakan umurnya, maka hendaknya dia menyambung talin silaturahim. Hadis riwayat Bukhari. Sembayangnya yang terakhir, sembayang malam. Yang keempat adalah di sembahyang malam qiyamul lail. Ini merupakan sembahyang sunnah yang paling utama. Sembahyang yang paling utama setelah sembahyang fardu adalah sembahyang malam. Hadis riwayat An-Nasai. Apalagi ketika dahului dengan tidur menjadi sembahyang tahajud yang keutamaannya Allah SWT firmankan di dalam Al-Quran, dan apa sebagian malam hari bertahajudlah kamu sebagai suatu ibadah tambahan bagimu, mudah-mudahan Tuhanmu mengangkat kamu ke tempat yang terpuji. Surah Al-Isra ayat 79. Baik, pada penonton sekalian, sebagai kesimpulannya, dan apa yang berlaku juga yang dalam matahari yang tetapi Nabi SAW dan juga berasaannya silaturahim lingkungan terpaksa kalah dalam pengajaran berilmu kita. Dengan menjadi sembahyang tahajud yang banyakkan setelah adalah siratur yang matahari yang keutamaan dari rezeki tali silaturahim yang benarkan dalam amanah. Sesudahkan paling yang banyakkan selalu kepada kebijaksanaan dan bentar lagi selalu komunikasikan keutamaan fasil kaji bila anda mendusta dalam agama dalam lahir kalah, bukan kerana menjadi yang mendakwahkan amanah yang selanjutnya. Baik, pada penonton sekalian, sebentar saja lagi akan memandakan waktu solat fardu isya daripada Studio Sebarang Hasibu Jan Seria Sobiat dan Blodani. Untuk memandangkan waktu 7.37 minit malam
kita pun bersiarkan ni surah Azan ni sebab di mana ni sembahyang sunat 2 rakaat ni sebab di sembahyang agar kiblat ni selalu yang akan diarah kiblat disanakan Ikmal Foundation ni selama 5 minit lagi sejak berturut-turut di atas menunggukan disampaikan memandang kali ini. InsyaAllah kita terwajangannya pada peraturan tazkirah kitab Muhammad yang akan disampaikan ni salah satunya akan selalu yang kefahaman kepada pengguna dalam sejalan langsung ni tazkirah Jumaat live study ni 99 tadi berceramah malam di Saidinul Ayyam berhumur segala yang selalu alam baik rahmatan ya alamin Tuhan segala alam mafa'akala yang rezeki dalam berjuang demi Allah SWT. Mudah-mudahan kita seluar biasa yang tercepatkan kepada diajarkan kepada ya Tuhan di segala alam. Baik, Alhamdulillah Rabbil Alamin, kita buka yang akan disampaikan pada proteskan. Berceramah konti live ini kita disualakan ni telah meresponkan dikta dalam atakan di mesej dakwah dalam menipu kelemahannya. Baik, sedap bersiar langsung TV Muhammad di server Astro 990 ni telah dikeluarkan ni sekali anda disampaikan tengok keluarkan gambar di saluran My TV 100 kita selalu buka agama Islam, saluran My View 100 dan saluran Unify 100 dalam dibuka TV disebabkan baik saya fahamkan kepada ni sebenar bulan kemerdekaan ni pada hari Malaysia tidak lama lagi selalu berjemaatnya beberapa hari lagi 6 hari lagi terlepas kala pemula esok kepada selamat yang akan selalu kepada redahan kepada mabudat Allah SWT. Baik, telefon WhatsApp konti Ustaz Muhammad Fidali taliannya 0139906809 dan juga akan dengarkan soalan anda di media sosial kita. Baik, sedia langsung ke Instagram Kolej TV Muhammad HD dan sedia langsung di TikTok TV Muhammad HD. Sampaikan di media sosial ke YouTube channel TV Muhammad ada di secara langsung kita berturut-turut dalam kebetulan kepada video-video menarik akan disampaikan secara personal yang akan ditonton di live streaming di TV Muhammad Tercinta Vitakom. Tinggal dalam mengimas dalam QR akan disampaikan dalam matur aplikasi TV Muhammad di Apple App Store, Google Play Store, Huawei Academy. Jawab tanda-tanda bagian hashtag Tazkirah Jumaat, hashtag Ustaz Muhammad Fadilah, hashtag TV Muhammad, hashtag Keluarga Malaysia dan hashtag Teguh Bersama. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalamu wassalamu ala asrafil anbiya'i wassalim wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ala fi kulli wa ja'alna fi ma hadahu rahmah. Allahumma salkina fi muwazila wa alina fi mumajalina fasukuna iman atahu ya alani faduhafalana wa ja'alna fujatan. Ya Allah, rahmati demi dengan Al-Quran, jadikan dia demikian cahaya dengan munculkanlah. Ya Allah, lipat kami apa yang keluarkan, ajarkanlah dengan memiliki ketahui, dengan rezeki, dengan bacaannya sepanjang malam, siang dan malam, sepanjang siang hari, jadikan dia dekat kami. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wa tabarrakul inna taqhuda baqiya kalin. Baik, insyaAllah pada malam ni daripada saya Ustaz Muhammad Fadilali sebagai penyampai TV Dakwah Islam. ID saya muhammadfadilah.live, TikTok saya muhammadfadilah.live. Kita jumpa lagi di waktu yang sama dari minggu hadapan di Selamat Mengunjung Minggu. Innaka wadafilullah wasafilu aisilullah wa qawsalim muslimin muslimat wa qumini qumilat aqiyah fil aqwal wa qawlu aqqala wastaghfiru bi mu'asuru fi maqalqun wa qusallimi muslimi muslimat wa qumini kuminat akhyaf wa aqwal walillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.